Bir iftar sofrası düşünün. Çeşit çeşit yemekler, birbirinden farklı insanlar ama içecekler aynı. Başka başka evler, rengarenk kültürler ama içecekler aynı. Bir iftar sofrası düşünün. İçtiğiniz hep aynı. Ama bizde de şalgamın yeri ayrı. Şimdi o iftar sofrasına şalgamla lezzet katmanın zamanı. Doğanay Şalgam. İftara da çok yakıştı. Yakışır Doğanay Şalgam.